Eva pirtûka min e dawî ye Atların Çığlığı. Belkî hûn gelek pê hisiya bin yanî demekî eva sînorê Başkalê qaçaxçî bi hespa mazotê tînin. Ew jî dîsa ku ew qaçaxçî ku diçin ew tînin di navbera eskerê Îranê û Tirkiyeyê de dimînin her alî agir ew dikin. Ew hesp bi barê xwe yanî bi mazotê ve şewitîn yanî. Û çaxê dîsa ew nûçe me çêkiribû gelek jî deng dabû. Îja min eva nûçe ew xas min got ez çakî çê bikim min bi çavê du hev hespa va nivîsî yanî ne weke însan ew. Ama du hev hesp wê jiyan dikin çi hatibin serê wan çakî ew bin. Ew dibêjin. Yanî ev pirtûk wisa ew bû bi rastî pirtûka dawî ez gelek jî yanî pê bawer im yanî. Ne sadece ser jiyana Mihemedê Bêlo ye. Hinekî min xwest ez bixwazim dengbêjî çi ye yanî sosyolojiya dengbêjî çi ye, dengbêj kê re dibêjin. Yanî ew çêbû min got ez evî têxim belgesel yanî. Gelek sağ olun siz spas. Pirsa min ya dawî jî ez bêjim wê çendî. Peyama sereke ya belgefilmê çi ye? Yanî çawa dixwazin hûn dixwazin çi fikr û raman bigihînin temaşevanan? Ya bi rastî min xwest yani Mihemedê Bêrû bi rastî di nava vê jenerasyonê de dengbêjekî pir cihekî girîng girtiye ama pir zêde nehatiye naskirin. Yani hem ber şert û mercê jiyanê û yani demeke dirêj li metropola de jiyan kiriye ê dengbêjî notî şûnda yanî Kurda bi xwe xwe dibêjin ya mala xwe xirab kir dengbêj hinekî weke ew dîtin zanî yanî muzîkeke ya lêlê lolo dibêjin yanî serî de min xwest bi rastî yanî mirov vê belgeselê ku guhdar ke hinekî hem bizan be dengbêjî çi ye yek jî Mihemedê Beyro nas bikin ew bikin yani. Lê 50 salan beriya îro min pêşiyê li hêla Hekariyan sed stran kom kirin. Armanca min ew bî ku ez bizanim ku ew stran ser çi hatîne raçandin, naveroka wan çi ye. Min dît ku naveroka strana da, min dît ku gelê Kurd sedsalê şûnda dîroka xwe, xweşî û nexweşiyên xwe, Ew kiryarê dihatî serê wan, nakokiyên navbera eşîran, tekoşîna wan û serdestan hemû bi rêzikê di strana de hatiye nexşkirin. Ew bo min jî bî çavkaniya îlhamê, min heşt stranê di kurdî de heşt roman nivîsîn. Strana Momê min kire roman, ya Ezremşêr min kire ya moman, ya Cembeliyê Kurê Mîrê Hekariya min kire roman, ya Dêra Axtirmanê min kire roman. Ji bilî wan îsal min dîsa strana Xecûr Siyabend jî kiriye romanê derkevît pêşerojê. Lê ez çanda Kurdan, zimanê wan dişipîn me darekê, çinarekê, darekfêkê. Çiqê di wê darê yê di herî jêr e, yê ku mirov destê xwe biavênê stran e. Dengbêj berdevkê gelê me yê Çanda me, zimanê me dene jiyandin in. Însanekî civaknas e, pîşê ji bo tu hunernas e, xwenas e. Beriya her tiştê kesê xwe nas neketin, civakê jî nas naketin. Dengbêjî ew e ku meriv dengê xwe bide te gelê xwe, gelê xwe nas bike. Caran meriv difikire, difikire dibêje me xwe neda gel naskirinê yan gel me nas nekir. Ser me barê xeberê darê min çavê belek şerme. Xew xweş warpaq tayarê da ser me da ser me. Xew xweş warpaq tayarê min çavê belek Bilenda ol eylaçe li bercela bilenda tol. Bunda Holaylo Kovcanış berda Bunda Tolaylo Az verda ben yakında Aleyla Ez verda ben yakında Yalanaylo Başın Ahmet gerden Fenda Olaylo Başın Ahmet gerden Fenda Tolaylo Gülşüne Ahmet gerden binde Oleylo Gülşüne Ahmet gerden de Oleylo Yani Muhammed. لا برا شركة ما جابوا الملازقرة نحسب واشي القادي قارك القهبرة لا تبقى دس عبد الباقي بالخمالة صوبي باشا بشترى دور بقرة عبد الباقي سخارة بصندق قسمة حتى نكوجة مدرسة سلطان مدة yüzbaşı mılazgıre tüccarına gredna xebri nadire veremire fermane fermane mire mirare birnasere şeyhanu melale sürgüne beklerane aşır xana bexadimane dese kurdan beryane deştan ebade kazım rane abine u ne payda da epeşiz sane Ele devrane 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 Bir ağay min oçmuş oçum orayı yani Vele vele hizane bu kajne biyayı yani Şine melekate gidarmayı yani جان دادم مایه میره میرانه جیر مایه ادای حسن آقا مجادشته این کلاچیه باب سلیمان. ولدي تراخرها عيشان لواي نازك لواي والله سنجي عيشان حليمي بلان زرقات قانون به باب رومیان تبی کاسه زبدیانه از شکل وقت میره مالی را نبهار نهاوین سر چلانه. حتى الدنيا صعب خدای قصاب شفی نبی دم خدای مکشما لولا خوش کن بتبير عشرة مالا فاضي خبرنا القرآن. 22 سال. Tamam baş hewatiya be hê berdewam. Yekî girîng di nava jiyana emrê me de digirin, xelatê wa çendî ku bi vê rûmeta we ya delal qîmet.